What are you doing? Joshua chapter number 1, Joshua chapter 1 la verse number 8. And verse number 8. This book of law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. UThixo pha usinikeza, God there is giving us, okanye ndingathi unikeza lowo He is giving the one ofuna uphumelela who wants to prosper indlela the way yokuphumelela. Of prospering. Lowo ufuna uphumelela. The one who wants to prosper. Ngawuthi lowo ufuna The uphumelela, one who wants to uThixo prosper. umnikeza indlela God is giving them the way yokuphumelela. of Lowo ufuna prospering. uphumelela. The one who Ingaba wants to ndiyafuna na prosper. uphumelela? Do I want to prosper? Okusele uba unika lowo God is ofuna giving the uphila one who wants to be indlela healed, yophiliswa. the way of being healed. Lowo ufuna ukwenyuka, The one wants to go uThixo higher. umnikeza indlela yokwenyuswa ngayo. God is giving them a way they will go higher in. So uThixo akangoThixo God is not a God oba sicele nje, for us just to but ask. also usinikeza indlela Also give us a way yokufumana izicelo zethu. To get our request. Nantsi indlela Here's the way yofumana lesi sicelo. To get this request. Singahlala phansi. May be seated. Singafunda nesiXhosa iBhayibhile sive. Ize ingesuki incwadi yalo myalelo emlonyeni wakho, uze ucinge ngayo imini nobusuku. Wena ufuna uphumelela. The one who wants to prosper. Not wena uhamba nje. Not just one of the churchgoer. Wena ufuna uphumelela. But if you want to prosper, Phinda. Ize ingesuki incwadi yalo myalelo emlonyeni wakho, uze ucinge ngayo imini nobusuku. Uze ucabange ngayo imini nantoni? Think about it. Nobusuku. Haleluya. Banofuna uphumelela. Qhubekeka Who wants to mkhonzi. prosper? Ukuze ugcine ukwenze konke okubhaliweyo kuyo, ngokuba woba nokuphumelela ngendlela yakho, ukwenze ngengqiqo oko. Umbuzo uthi, The question is, uyafuna na do you uphumelela? want to prosper? Amen. Ndiyacela simamelise kakuhle le ndawo. I want us to listen to this part very well. Asiphumeleli We do not ngokucela prosper through asking nangokucelelwa or someone else making a request for us. nje, but sinikezwa We are given indlela the way yophumelela. Of prospering. Amen. Omnye umntu angathi, "Oh Nkosi, Another one ndiyacela can say, ndiphumelelise." "Oh, Lord, make me Omnye angathi, prosper." Another "Nkosi, can say, "Lord, ndiyacela iindlela zakho I ask that your ways zokuphumelelisa of making a person prosper, mazityhilakale ebomini bam." let them be revealed in my life. Omnye angacela uphunyeleliswa. Another one can ask to be made to prosper. Omnye angacela And the other one can ask ukwaziswa, to be made ukutyhilelwa to have a revelation, iindlela the ways, zikaThixo God's ways zokuphumelelisa. Of making a person prosper. Omnye angacela impumelelo. One may ask for prosperity. Omnye acele And the other ubabalo one ask for grace eliza kumenza that will make them akwazi be able ukuphila to live ngendlela kaThixo in God's yempumelelo. way of prosperity. Babalo olo Grace esasindiswa kwangalo. That we are saved by. Omnye angacela uphiliswa. Another one can also be healed. Omnye acela uba nokholo lokuphiliswa. Another one also have the faith of Ngenxa being uyayazi indlela know the way, kaThixo God's way yophilisa. Of healing. Uyivile? Have you heard? Omnye angacela May ask ukuphiliswa. To be healed. Omnye And the other acele may ask ukuba to nokholo have the faith lokuphiliswa kwakhe. Of them being healed. Yabona wonke umuntu osecaweni Everyone at church udinga ukuthi ndlwe ngokwasengqondweni. Needs to be sharp their mind. Wonke umuntu osecaweni udinga ukuthi ndlwe. Everyone needs to be awake in the mind Umuntu osecaweni udinga uvula inhliziyo yakhe. And open their Umuntu heart osecaweni udinga uvula ingqondo yakhe. and open their mind. Ngoba uzavela acela isidudu So ask for a porridge ngexesha lomphaka umngqusho. In the time of dishing out samp. Ngenxa yoba ingqondo yakhe akayivulanga kwiinto zikaThixo. They have not opened their mind in the things of God. Wathi, "Mama, ndiphi isidudu?" Wathi, "Mama, kusemini Say, ngokwesidudu." "Can you give me porridge, mother?" Your mother will say it's in the afternoon now Omnye for that. The other one wocela imali. ask for money. Omnye And the other wocela will ask ubabalo for grace lokugcina to elalizwi keep that word nokwenza and to elalizwi do that word elithetha ngezimali. that speaks of money. Umzekelo, For example, nali lizwi lithi here's a word uba ndithe that nenze says, izishumi ndawunisikelela. if you do Omnye that, wocela ubabalo lokulenza Another one elalizwi will ask for the khona grace ukuze to do intsikelelo the ibe work. kuye nasendlini yakhe. So the blessing Omnye in his uyakucela life, in his intsikelelo. household. Another will Omnye ask for acela a ubabalo blessing. lokwenza elalizwi. And the other one will ask for the grace to do that word of God. Xa ungenababalo If you don't lokwenza have the ilizwi grace likaThixo, to do the word of God, uyalimamela you just listen but to it, ungalenzi. but you don't do the word. Ngokufanayo, In the same way, xa ungenababalo if you don't have grace lokuthobela abazali bakho, to obey your parents, uphuma ecaleni. you leave the right path. Xa ungenalo ubabalo When you don't have the lothobela grace abazali to bakho, obey your parents, uba ngumntwana you become a child kwisiqalekiso of a curse ebazalini bakho. to your parents. Xa ungenalo ubabalo When you don't have the grace lothobela of obeying ubhosi wakho your emsebenzini, boss at work, ukhombe emnyango. he fires you. Xa ungenababalo When you don't have the grace lokuthobela i-man of God of ezithunywe obeying kuwe, men of God that are sent to you, uphuma ngalaa mnyango, you leave that door. ibe yonke intsikelelo uThixo befuna And every mayidlulele blessing kuwe, that God wanted to pass on to your life, sihamba siphinde siyolala nayo laa you go ntsikelelo to and sleep with that blessing ngoba unalo babalo. because you don't have the grace. Ngenxa bubhizi ucela ngqo le nto You uyifunayo. are asking strictly what you Oh, want. Nkosi, kandiphi inyama? Oh Lord, give me Omnye meat. The other one ucela ubabalo ask for grace. elizawumenza benenyama njalo. They'll make them to have meat every time. UThixo God akakuniki ngqo does not give you straight le nto uyifunayo, what you want, but ukunika umoya but He gives you a spirit wale nto uyifunayo. of what you want. Ma usithi ndiphumelelise, When you say make me uThixo prosper, akakuniki impumelelo, God does not but give you ukunika prosperity. umoya He gives you a wempumelelo. spirit of prosperity. Yiyo loo nto uYosef, That is why Joseph, neyiphi na into ebetha be in charge kuyo, anything that he was in charge ibiphumelela of, ngenxa buThixo wamnika umoya wempumelelo. because God gave him a spirit of prosperity. Ngokufanayo, In the same way, ooSathana Satan, abazi kuwe they don't come to you bazothatha impumelelo, to take prosperity, but bakunika umoya wohlupheka. but they give you the spirit of poverty. And then xa niye ezicaweni, Then when you go to church, nibiza imoto ngegama. you call Oh the car Father by God, name. ndisikele Oh, ngalaa moto ethile. bless me with UThixo the akakuzokunika certain moto, God won't give you a car. uThixo uza kunika umoya. God will give you a spirit. So if intliziyo yakho If your heart ayivulekanga, is not opened, but izandla zakho zikhongozele, but your yona hands intliziyo are to ayivulekanga, receive, but your heart is not opened, awuzoba nayo le nto uyifunayo. you won't have what you want. Awuzoba nayo. You won't have it. Cela isecaleni kwakho uba Tell uThixo what the usipha ntoni. What does God give us? Thetha naye, eh? Speak with Him. Usipha okomoya. He gives us Khawuthi of the usipha Spirit. okomoya. He gives us of the Spirit. Andiva? I can't tell you Banengenalo le ntliziyo yena kule ndiyithethayo. who is this thing. Ngicela entering the ubuze heart ubuze of- khona uthi iyangena le ntliziyo. Anyone saying that it's easily entering my heart. Amagqirha kupha ntoni? What do witches give you? Ubucelile? Did you ask for it? Amagqirha walinda ucele. Witches don't wait for you to But ask. uThixo uza kulinda ucele. But God will wait for you Ngoba to uThixo ask. ufuna uba sure uba ngubani God lo wants to show uzophumelela ngam. who will prosper through me. Unothando na? Does he have love? Uthobekile na? Are they humble? Unyanisekile na? Are they faithful? Unobubele na? Do they have kindness? Unokunyemezela Do they na? have perseverance? So bona abathakathi The witches, abakulindi they don't wait on you ucele. for you to ask. Bani ndiyavuma na bro? Who's saying I can hear you, man of God? Okwesibini, Secondly, even wena even you, awuzilindi you don't wait for ucele yourself kuwe to ask for khona ukuze yourself ufumane izinto ngomlomo wakho. so that you can get things through your mouth. Nawe. Even you, Akukho sidingo sobucele kuwe. There's no need to ask from you. But nantoni na But whatever oyithetha ngomlomo wakho that you speak with your mouth, iyokwenzeka apho kuwe. It will happen in your life. Yiyo loo nto ezinye zeengxaki onazo That is why some of the problems you have ziziqhamo zomlomo wakho. Are the fruits of your mouth. Yinto ebuyithethile izolo. It's what you said yesterday. Ngelishwa lomhluzi wamanqina Unfortunately, izinto ezirayithi the right things azikho ngomlomo wakho. Do not come to your mouth. Kodwa ufumanisa uba into ezininzi You'll find many things ezenzeka kuwe that are happening ngenxa yomlomo to you wakho because of your zizinto mouth ezingekho rayithi. Are things that are not right. Yabona le ndlela abandiphethe ngapha emsebenzini. So they're treating Hey, me at work. ndiyabona bazandixotha. I Bawugxotha can see they nyanyana. will fire me. They will really fire you. Bawugxotha nyanyana. They will really fire Because you already nawe sowutshile. Because you've already said that as well. So uyofumana loo nto uyithethileyo. You'll get whatever you've said. Yho, akho nto yam ilungayo. Kuzoba Nothing njalo in my life nyanyana. goes right. It will be like that indeed. Kuba njalo nyanyana. It will be like that indeed. Wena kwinto engathi azihambi kakuhle kuwe When uthetha things are kakhulu not going receive right, kakhulu. you speak a lot and receive a lot. Noba ngathi phakama receive impumelelo. If I say stand up, receive Uyawureceive prosperity, umoya nje. you'll just receive it. But wena xa uthetha kuwe But when you hey, speak to yourself, uyakhawuleza ureceive msinyana. You are quick to receive. Ubani ofuna uphumelela? Who wants to prosper? Ubani ofuna uphumelela? Who wants to prosper? Ubani ofuna uphumelela? Who wants to Ufuna prosper? uphumelela ngabani? You want to Ufuna prosper by uphunyeleliswa who? ngubani? Who do you want to make you prosper? Ufuna uphumelela ngabani? By whom do you want Ufuna to prosper? uphunyeleliswa ngubani? But who do you want to make you prosper? Ukuphumla Rest ebomini bethu bohamba noThixo in our life of working with God. Sibufumana ngokupheleleyo We get it fully. Xa sizazi uba When we sifuna know uphumelela ngabani, we want to prosper sifuna by who, uphunyeleliswa ngubani, and who do we want to make us prosper? Siphumle ngake. And then we rest. Ezi sibizelwe ekuphumleni. As we are called into rest, Siphumle. We rest. Xa sisaxhomekeke kuthi When we are still depending on ourselves nasemisebenzini yethu and in our jobs, nasekwenzeni kwethu in whatever we do, emandleni in ethu our strength, asikuva ukuphumla. We don't feel the rest. Xa sifuna yenzeke le nto ngofuna kwethu When we want it ngexesha to happen lethu in our own time that we want, asikwazi ukuphumla. We don't know rest. So ufuna uphumelela You want to prosper ngabani? By whom? Ufuna uphunyeleliswa ngubani? Who do you want to make you prosper? Ngaba nyhani nyhani ufuna uphunyeleliswa nguye? Do you really want him to make you Mamela prosper? kuvesi number 8 uthini kwabo Listen what he said to those ones bafuna uphumeleliswa ngubawo. Who want to be made to prosper by God. Let's go, verse number 8. Verse 8. This book of law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and you will have good success. Nawuphi na umntu othi Anyone who says nyhani nyhani ufuna uphumelela they really want to prosper, uzayenza laa nto ithethwa lilizwi they will do what the word of God says. Ngoba kusalayo What matters, uba awuyenzi le ndlela kaThixo if you're not doing God's way, yiya kwelaa xhwele go to that which liza kunika into omawuyenze. It will give you something to do. Yiya koonoyeye bayeza kusasa Go to the witch baza doctor. kunika ijopho omawuyenze. They will give you something to do. So apha emhlabeni Here on earth, awuphumeleli ngosonga izandla. You do not prosper by folding your arms. Noba ungathi uya kwi-Illuminati Even if you can say Bazakuxelela into Illuminati, omawuyenze. They will tell you what you must do. Awuphumeleli nje. You don't just prosper. Kuzo zonke ke indlela In out of all the ways abantu abathi baphumelele ngazo that people emhlabeni prosper in on earth, iyi-one there's one indlela eyinyaniso way that is the truth. yindlela It is the way. kaYesu yophumelelisa wena. Just way of making you prosper. Kuzo zonke indlela abantu ngathi babanemoto ngazo, babanemali ngazo. That people have cars and money Zonke, through all of iyi-one. Those ways, but there's only one Ehlambulukileyo that is clean. Yindlela kaThixo ophumelelisa wena. It is God's way of making you prosper. Ngabe ufuna uphumelela clean kanye ufuna Do you want uphumelela to prosper mdaka? clean or dirty? Andiva. I can't hear you. Bambanisele imisundulu ecaweni inyoka The ecaweni. reason eat snakes and Nifuna church uphumelela and mdaka. you want to prosper in a dirty way. Nifuna utyisepha yonke Want into to eat soap ina Take this. Kube khona into ezininzi. There are many things. Ezicaweni namhlanje kuthiwa kukhona neentonga zamadoda. Even there are roles for Hey, men in woman. churches. Zivela phi okwezo? Where are those things coming from? Ecaweni. Inside the church. Ecaweni kube khona into ezininzi kuthiwa There are many lena things that yeyokuthi It's to do lena this. This one yeyokuthi is to do this. Kudala sasikhule phaa like eMdantsane kukhona indawo abantu babegcwala kuyo kuba khona into eziphumayo phaa. And there are things that will come out. Enye ipinki enye injalo One will njalo be abantu pink. babuya neziqhuma lena People come for yohlamba smoke. le Those are for yosela bathing. le Those are for yeyokuthi drinking. Those for doing this. Eleke kusisa funa kube khona into Each and yenza every kuwe. day, there must be something that you do in your life. Yabona umntu life elo What kind eleke of kusisa life that is that each and every day. Eleke kusisa zihlambe ngaleni into Wash yourself with ngomso this. enza leni into Tomorrow, do this. emakhwapheni faka le In your armpits, endleleni put this in. In your hair, put this. Khawucinga la life. Think of that life. Lapho uhleli khona ucinga oh Where you're kanene always ndizawuhlamba thinking, oh mandihlambe ngalaa nto. Let me wash with that thing. No thina sikuye sivele singene eshaweni We just asicingi go to nocinga shower. ha We don't even think. asinacoba sawuhlamba ngantoni. What will I wash with? No. Yabathandazela labo pastor I'm praying for lezo those men of God pastors, ezinikaza abantu into those men ezininzi of God zohlamba. that give people things to wash with. Lena yohlamba le Those for yokuthi bathing, le those are for yokuthi le doing this. yokuthi yeah. Abantu ke bayazithanda into ezinje People love such things ngoba because aziyo inyaniso. It is not the real. Azonyaniso. It's not the real thing. Ubujampa ngapha kwelizwi likaThixo Each are jumping over the word of God. ubecinga famba kukhona into engaphaya There's kwelizwi something likaThixo more than the word of engaphumelelisa God wena. that can make you prosper. Uyalahleka. You are being lost. Awunojampa ilizwi You likaThixo can't jump the word of God ujonge ngaphaya and look over kwi-man of God. In the man Ah of man of God iyandiphumelelisa Man of God will ngantoni. make me prosper by what? Awunojampa ilizwi You likaThixo cannot jump the word ubone of ngumntu God oza kuphumelelisa. and see that the person will make you prosper. Awunojampa ilizwi likaThixo You cannot jump the ubone word of igift God esemntwini eza kunceda. and see the gift of in the Awunobeka person ilizwi that will likaThixo help you. ulijongele phantsi. You can't look down on the word of God. Ah. No. Thina ke as men of God sakubaleka xa unjalo. As men of God will run The away moment from ngathi, that. okay, it's The like moment wangathi- you see ujonge thina as they are singuYesu looking at us sakubaleka for Jesus will run away from you ngoba ufuna usixabanisa noYesu. Because you want to make us Njengoba fight ungamazi with thina God. siyamazi. As you don't know him, we know him. Njengoba ungamazi uba uyakubona ngoba As you don't ehlobo know lilo. that he can see the way you are. Mamela mkhonzi. Listen, brethren. Ofuna ukuphumelela Whoever wants to prosper uzazinikeza ixesha will give themselves loba time. ezaa zinto ezimbini ezintathu Those two or three things azenze ebomini bakhe. that they do them in their life. Number one, Number one, let's go back kwelaa lizwi. Let us go back to that word.